Koman i lé La Rényon ? Salut les amis, salut à tous, moin lé kontan de retrouv azot. Alor, de koi nou sa kozé zordi ? Mi sa koz azot, èske zot la réfléshi, zot i vé sibir ou azir dan zot vi ? Lé trè inportan. Èske zot i vé sibir ou azir dan zot vi ? Zot i vé ariv a la fin de zot vi, dir, té, ma noré voulu fé sa, té, navé dé shoz ma lavé anvi de fèr, mé ma pa gingn fèr. Mé poz azot la késtion, poukoi zot la pa gingn fèr ? Poukoi na dé shoz zot la anvi de fèr, zot i fé pa ? Parske zot i sibi, lézami, zot i sibi. Donk, arèt sibir, arèt sibir, lézami. I fo zot i azi. Si zot i vé lé shoz i shanj dan zot vi, azi, pas a laksion, trouv dé solision. Moin lé dakor avèk zot, lé pa fasil, lé pa fasil ditou. Rien n'est facile. Mèt azot dan la tèt ke rien n'est facile. Mèm lé pèrsone ke la réisi dan dé zantrepriz, dan in sèrtin moiyin, et cetera, ébin, mèt azot dan zot tèt, lé pa fasil osi pou sé pèrsone-la. Mé la diférans avèk zot, excusez-moi, sé ke sé pèrsone na in not vizion d'éspri, na in not éta d'éspri. Dèk i ariv azot in pépin, bin, tout de suit, i shèrsh dé solision. Sé pa la grann katastrof. É kan i shèrsh dé solision, i trouv. I sibi pa la sitiasion. I azi, i pas a laksion, lézami. Sé konmsa ke lé pèrsone i évoli. Poz azot la késtion, èske lé pèrsone ke la, ant parantèz, réisi, tout lé rèst dan zot vi, i ariv pa zot rien ? Non, lé pa vré ditou. Lé pèrsone ke la réisi, na dé zantrepriz, et cetera, na plin d'imobilié, et cetera, dan zot vi, i ariv azot plin pépin osi. Mé, konm mi di azot, sé pèrsone na in mantalité diféran de sa d'zot. Parske zot i voi lé shoz diféraman. Donk, aou osi, i fo voir lé shoz diféraman. I fo arèt sibir, i fo azi dan out vi. Koman ou azi ? Bin, arèt déza fé lé shoz konm dabitid. Tout sak ou fé par abitid, arèt. Arèt. Shanj lé shoz. Shanj de manièr de fèr lé shoz. Pran dé désizion totalman diféran de sak ou labitid de pran. Zistoman, kan ou di, ah, tèl shoz, moin la anvi de fèr, tèl landroi, moin la anvi d'alé, mé i fé pèr, in. Bin non, zistoman, kan ou la pèr, sé in trè bon indikatèr. I vé dir, oh, sé kékshoz ki fo ou fé, sé kékshoz ki va fèr évolié aou. Donk, arèt sibir, pas a laksion. Kan ou na pèr, zistoman, fé sèt shoz ke ou la pèr. Sé konmsa k'ou va évolié, mon ami. Sé konmsa k'ou va évolié. Sinon, nora poin d'évolision pou ou. Si toultan ou rès dan out ti konfor abitièl, mi diré, bin, kèl shanjman néna ? Toultan ou fé la mèm shoz, ou pans parèy toultan. Pans diféraman osi, pans diféraman de la foul dé jan, de tout lé pèrsone ke ou koné. Si ou pans parèy tout demoun, tout demoun, out fami, out kamarad, si ou pans parèy ke zot, ou pans parèy ke zot, ou na le mèm poin de vi, et cetera, ébin, ou va fé parèy ke zot. Nora poin de shanjman dan out vi, out vi va rès toultan tèrn, nora poin de gran, gran shanjman dan out vi. Sa mi pé asir aou ke nora poin de gran shanjman. An pansan konm la mazorité dé jan, na okin shanjman i pé ariv aou. Mi donn aou in égzanp. Moin, pèrsonèlman, mi travay pou moin. Moin lé shèf d'antrepriz, in pti shèf d'antrepriz, mé moin lé shèf d'antrepriz kanmèm dopi plis de 10 an. Ébin, ma la pri 10 an pou ékonomizé, pou pouvoir pasé a laksion, pou pouvoir mèt amoin a mon kont. La pri amoin 10 an, in, 10 an, moin la ékonomizé, mé lété pa fasil. Dan moin ke sa, dan se laps de tan-la, mi diré, ma la u dé zokazion de mèt amoin a mon kont, mé mavé ankor pèr. Tu vois, moin té pou ékonomizé, mé mavé ankor pèr. Mon éta d'éspri lété pa ankor bien formé, mi diré. Donk, rienk apré 10 an, ma la pu pas se kap-la, ma la pas a laksion, ma la arèt de sibir, ma la mèt amoin a mon kont. Ébin, lézami, mi pé dir azot ke i fé in gran shanjman. La, mintnan, plis de 10 an apré, 15 an apré, mi oi la diférans, mi oi lévolision, mi oi koman mi pans diféraman, mi oi koman ma vi la shanjé. Donk, zot osi, lézami, arèt sibir. I fo zot i aji. Pas a laksion, aji pou fé shanj zot vi. Trouv dé solision. Lé pa forséman kèlkin ki doi done azot le mod d'anploi, parske shak pèrsone lé diféran. Donk, si ou réfléshi, si ou mèt aou a laksion, ou va trouv dé solision pou shanj out vi. Voilà, voilà le pti mésaz d'ozordi. Si zot la èm la vidéo, lès in komantèr an dsou. Abone azot a sèt shèn, partaj la vidéo osi avèk dé zami, é mi di azot tchao dan in proshèn vidéo, lézami. Alé, tchao, nou artrouv.